Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕхсӕнадӕмон равдыст «Продэкспо» нӕ республикӕйы рауадзгӕ продукцийӕн саргъ кӕндзысты уӕрӕсейаг фӕлхасгӕнджытӕ дӕр. 12 апрель космонавтикӕйы бон куыдӕй банысан кодтой нӕ республикӕйы та. Сӕ фӕстаг ныфс телеуынынад цы проблемӕтӕ тыхсын кӕнынц Ногхъӕуы цӕрджыты. Ахӕм фембӕлдтытӕ фадат дӕттынц дыууӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны хсӕн ахастытӕ фидар кӕнынӕн, банысан кодта президент Бибылты Анатоли Цӕгат Кавказы федералон университеты делегациимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Уыдон цы фарстытыл уынаффӕ кодтой, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Чиртхъоты Регинӕ ӕрмӕг. Абон Цӕгат Кавказы федералон университеты делегаци йӕхимӕ райста президент Бибылты Анатолий. Делегацийы сӕргълӕууы ацы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ректор Беспалов Дмитрий. Нӕ бӕстӕйы президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм фембӕлдтӕ фадат дӕттынц дыууӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны хсӕн ахастытӕ фидар кӕнынӕн ӕмӕ сын загъта бузныджы ныхӕстӕ сӕ ӕрцыды тыххӕй. Я хочу вас поблагодарить за то, что вы приехали. Уверен, что Южная Осетия вам понравится. Вы уже, уверен, увидели и красоты Южной Осетии, когда ехали, въезжали, въехали в Южную Осетию. Но я думаю, что вот эта красота природы будет способствовать и красоте нашего общения, и эффективности нашего общения. Президент Бибылты Анатоли банысан кодта Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет ӕмгуыст кӕй кӕны Уӕрӕсейы Федерацийы бирӕ уӕлдӕр ахуырадон уагдӕттимӕ ӕмӕ уый стыр пайда кӕй хӕссы не студенттӕн. Визит очень насыщен, и, конечно, это все будет способствовать дальнейшему более тесному взаимодействию наших высших учебных заведений. Я хочу отметить, что Вадим Бутазович очень серьезно относится к связям нашего университета с высшими учебными заведениями Российской Федерации. Есть соглашение и с высшими учебными заведениями Российской Федерации, в частности с МГУ и Баумана, и другими, насколько я знаю, Владимир Бутазович, учебными заведениями. Более того, очень активно у нас идет взаимодействие и с высшими образовательными учреждениями Донецкой Народной Республики, Луганской Народной Республики. Я думаю, что вот этот комплекс шагов, который делается по тому, чтобы высшие учебные заведения нашего государства, они взаимодействовали, работали совместно, делали определенно такие проекты, которые бы способствовали развитию наших учебных заведений. Это, без сомнения, будет на пользу всем нам. Йӕхирдыгӕй Дмитрий Беспалов бузныджы ныхӕстӕ загъта фысымтӕн ахӕм хъарм ахасты тыххӕй ӕмӕ ныфс бавӕрдта, дарддӕр дӕр ӕмгуыст кӕй кӕндзысты нӕ университеты коллективимӕ. Афтӕ ма уый лӕмбынӕг ӕрдзырдта Цӕгат Кавказы федералон университеты куысты фӕдыл ӕмӕ сын фӕстаг азты саразын цы бантыст, уыдон тыххӕй. Также поблагодарить Вадима Батазовича за приглашение и вас за то, что уделили нам время для встречи. Действительно, Южная Осетия нас встретила своими красотами достаточно быстрой скорости, но удалось что-то рассмотреть, но в повестке, как вы правильно отметили, еще будет время с ними более внимательно ознакомиться, посетить ряд памятников, тоже посмотреть, почтить тех, кто участвовал во имя процветания республики. У нас действительно история и взаимодействие с Республикой Южная Осетия и с Юго-Осетинским государственным университетом имеет достаточно продолжительную историю. Начиная с 2013 года мы активно, параллельно, скажем так, выстраивали работу. В рамках межгосударственных отношений мы выстраивали работу, связанную с подготовкой проектов законодательных актов, в частности, закон об образовании был подготовлен нашим юридическим институтом и прошел соответствующую экспертную оценку со стороны республики, впоследствии был принят. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим йӕ раныхасы банысан кодта, делегаци ам кӕй уыдзӕн ӕртӕ боны ӕмӕ кӕй фӕнд кӕнынц ног уӕрӕхдӕр бадзырд бафыссын. Афтӕ ма сӕм ис ӕндӕр хъуыдытӕ ӕмӕ сыл ӕртӕрхон кӕндзысты ӕввахс бонтӕм. Я думаю, что именно Северо-Кавказский федеральный университет, как вы верно заметили, является ближайшим из федеральных университетов Российской Федерации, является одним из крупнейших вузов Российской Федерации. На сегодня у них обучаются более 25 тысяч человек. И я думаю, что те взаимоотношения, которые уже сложились в 2013 году, которые приумножились в течение всего этого периода, и тот круг вопросов, который мы сегодня уже обозначили, который мы будем обсуждать в ходе их визита, они все выполняемы, они все важны. Это и подписание нового договора о сотрудничестве, потому как у старого уже истек срок, и надо было по каким-то пунктам внести изменения. Это и договор о создании Международной научно-исследовательской лаборатории. Это и обсуждение вопросов, которые касаются создания военной кафедры при нашем университете. Президент Бибылты Анатолий Цӕгат Кавказы федералон университеты ректор Беспалов Дмитрийы кадджын ӕгъдауӕй схорзӕхджын кодта юбилейон майданӕй. Делегацийы иннӕ уӕнгтӕ та хорзӕхджын ӕрцыдысты нӕ республикӕйы кады грамотатӕй. Четкоты Регина, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Зарема информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы рауадзгӕ хӕрзгъӕд продукцийы ӕппӕт уыдонӕн аргъгӕнӕг уыдзысты уӕрӕсейаг фӕлхасгӕнджытӕ. Хӕлцадон продукты ӕмӕ нозтыты егъаудӕр ӕхсӕнадӕмон равдысты равӕрд ӕрцӕудзысты ирон сӕн, минералон дӕттӕ Бӕгъиат ӕмӕ Аландон. Ныфс бавӕрӕн ис, дунейы брендты хсӕн нӕ бӕстӕйы рауадзгӕ продукци дӕр кӕй бацахсдзӕнис аккаг бынат. Нӕ республикӕ дӕр хайад исы Уӕрӕсе ӕмӕ Скӕсӕн Европӕйы хӕлцадон продуктты ӕмӕ нозтыты егъаудӕр ӕхсӕнадӕмон равдыст Продэкспо 2002 фыццӕгӕмы, кӕцы цытджын ӕгъдауӕй байгом Мӕскуыйы абон 12 апрелы ӕмӕ ахӕсдзӕн 16 апрелы онг. Равдысты нӕ республикӕ равӕрдзӕн бынӕттон продукци. Фыццаджыдӕр сӕнуадзӕн куыстуат ирон сӕн, минералон дӕттӕ Бӕгъиатӕ ӕмӕ Аландон. Сегодня первый день работы 28-й международной выставки Продэкспо 2021 и Республика Южная Осетия участвует в составе национальных экспозиций. В этом году из-за коронавирусных ограничений их количество значительно сократилось. И отрадно, что у нас есть все возможности присутствовать на российских выставках без всяких ограничений. Равдысты ӕдӕппӕт хайад райсдзысты 1500 фылдӕр компанийы, кӕцытӕ сты дунейы ӕртынӕй фылдӕр бӕстӕйӕ. Уыдон нымӕцы Аргентинӕ, Сомихстон, Бразили, Испани, Итали, Серби, Таджикистан, Турк, Узбекистан, Уругвай ӕмӕ ӕндӕр рӕттӕй. Продэкспойы равдысты равӕрд ӕрцӕуынц хӕлцадон продукттӕ, кӕцыты уадзынц дунейы бирӕ бӕстӕты. Куыд ӕрвылбоны хӕлцы продукттӕ ӕмӕ нозт, афтӕ деликатестӕ, стӕй органикон ӕмӕ спортивон хӕринӕгтӕ дӕр. Растдӕр Продэкспомӕ ӕрӕмных кӕнынц ногхуыз продуктты, базарадон маркӕты брендты рауагъд. Алы аз дӕр равдысты презентаци ӕрцӕуы цалдӕр ногхуыз продукттӕн. Это дает возможность и в целом нашему бизнесу развиваться. Российский рынок – это самый, один из крупнейших в мире, поэтому для юго-осетинских предприятий, компаний, производителей есть открытые двери, возможности для реализации всех своих начинаний. Сегодня на выставке представлена в основном продукция винодельни Ирунсан, а также минеральная вода Аландон и наше национальное достояние минеральная вода Багиата. Продэкспойы фӕзуат хорз фадат дӕтты сӕнуадзӕн ирон сӕны продукци ӕмӕ минералон дон Бӕгъиатӕ равдисынӕн, ӕлхӕнджыты нымӕц фӕфылдӕр кӕнынӕн ӕмӕ продукци кӕм уӕй цӕуы, уыцы бӕстӕты географи рауӕрӕхдӕр кӕнынӕн. В целом Российская Федерация открыт для юго-осетинских производителей. Поэтому мы считаем, что инвестиционный климат, будем рассказывать об этом не только дистрибьюторам, но и предпринимателям, о благоприятнейшем инвестиционном климате, который сегодня создан в Южной Осетии, и о ее всех возможностях, а также больше рассказывать про Южную Осетию, про ее туристический потенциал и в целом про такой прекрасный, гостеприимный, красивый уголок земного шара. Нӕ республикӕйы рауадзгӕ продукци у конкуренци дӕттынхъом, йӕхимӕ ӕвзӕрын кӕны стыр цымыдис ӕмӕ йӕ бон у хуыздӕр брендтимӕ ерыс кӕнын. Ӕрмӕстдӕр ам равӕрынц иууыл фылдӕр алкоголон нуӕзтыты экспозици, кӕцытӕ уадзынц куыд Уӕрӕсейы, афтӕ дунейы 30 бӕстӕйӕ фылдӕры. Черкъуты Регина, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Нӕ парламенты президиумы рабадты боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд фараст фарсты. Сессимӕ цы фарстытӕ хаст хъуамӕ ӕрцӕуой, уыдон фылдӕр хайыл депутаттӕ сразы сты ӕмхъӕлӕсӕй. Закондзинад закондӕттӕг ӕмӕ бынӕттон разамынады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Габатты Алан бавдыста Республикӕ Хуссар Ирыстоны законы проект Ленингор ӕмӕ Дзауы районтӕн административон-территориалон арӕнтӕ сфидар кӕныны тыххӕй. Профилон ведомствотӕ ацы фарсты фӕдыл хъӕуы нырма бакусын, банысан кодтой депутаттӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ӕрымысыдысты космосмӕ атӕхыны историон цаутӕ, кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, зарыдысты зарджытӕ. 12-ӕм скъолайы дӕр уӕрӕхӕй банысан кодтой космонавтикӕйы бон. Ам цытджын ӕгъдауӕй байгом Юрий Гагарины бюст. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыд бирӕ адӕм, се хсӕн нӕ исӕн къорд дӕр. Нӕ республикӕйы кадимӕ банысан кодтой космонавтикӕйы бон. Уый цытӕн Юрий Гагарины номыл Цхинвалы 12-ӕм астӕуккаг скъолайы кӕрты цытджын ӕгъдауӕй байгом космонавты бюст. Ахуырадон уагдоны къулыл та йын сарӕзтой йӕ ныв. Это, скажем так, подарок от России, подарок 12-й школе, подарок, я думаю, всему Цхинвалу, потому что я специально наводил справки, и, по крайней мере, во всех странах, где работает Россотрудничество, нет ни одной школы, по России, наверное, есть, а вот в зарубежных странах это первая школа вот с таким портретом. Юрий Гагарины бюсты раз хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Уый фӕстӕ мадзал адарддӕр скъолайы актон залы. Ам уыд сывӕллӕттӕ цы нывтӕ скодтой, уыдон равдыст дӕр. Скъоладзаутӕ дзырдтой космосмӕ фыццаг хатт адӕймаг куы атахт, уыцы историон цауты тыххӕй, кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ зарыдысты зарджытӕ. Может, за руки возьмемся мы и посмотрим в небеса. Если улыбнуться звездам, их услышишь голоса. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн космонавты боны цытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий. Я безмерно рад, что сегодня здесь, в вашей прекрасной школе, проходит такое великолепное мероприятие. Оно нужное, оно необходимое и очень важное. Важное для чего? Для того, чтобы вы, в первую очередь, ученики, прониклись тем, что любой человек может достигнуть космических высот. Достижение целей каждого из вас все-таки находится в его руках. И основа достижения этих целей все-таки лежит в учебе. Стимул это в первую очередь это то, что вы учитесь в школе, которая носит имя первого человека, покорившего космос, Юрия Алексеевича Гагарина. Нӕ бӕстӕйы президент Бибылты Анатолий бузныджы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварадӕн ӕмӕ Россотрудничествойӕн сӕ алыварсон ӕххуысы тыххӕй. Бӕрӕгбоны цытӕн ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов. 60 лет назад молодой российский советский парень Юрий Гагарин открыл совершенно новую эру, эру космонавтики. Он доказал, что человек может жить в космосе. Он первый покоритель космоса. И я хочу сказать, что для этого надо одно только – желание. Мы, наверное, все в молодости мечтали быть космонавтами, но не все становились ими. И поверьте, школа вам дает все. Дерзайте, учитесь, и перед вами откроются все ступени, откроются все двери, и в том числе космические. А выше космоса уже ничего нет. С праздником вас, гагаринцы! Россотрудничествойы минӕварады сӕргълӕууӕг Сергей Скворцов ӕмӕ ахуырады министр Гасситы Натали дӕр арфӕйы ныхӕстӕ загътой скъоладзаутӕн космонавтикӕйы боны цытӕн. Не случайно, посмотрите, даже вот так вот на скидку, в космос полетел русский человек Юрий Гагарин. Готовил его человек, который родился на Украине, Сергей Павлович Королев. Встретил его человек, который родился в Осетии. Это было общее всей нашей страны. И я вам желаю, чтобы в вашей жизни, вашей школьной жизни, вашей личной жизни, вашей профессии вы всегда говорили, что это космос. Это мечта, которую нам подарил Юрий Алексеевич Гагарин, и ему действительно спасибо за мечту. Вам спасибо за то, что вы эту мечту продолжаете и претворяете в жизнь. Потому что у каждого из вас есть свой космос. И огромная благодарность взрослым, которые знают, как об этом рассказать. Так, чтобы у каждого ребенка в душе вот эта звездочка обязательно загорелась. Мадзалы кӕрон уазджытӕн скъолайы къухдариуӕгад балӕвар кодта зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Коцты Зӕринӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Куыстыты ирдӕй ӕвдыст ӕрцыд сӕ фантази космикон тыгъдадыл. Космонавтикӕйы боны цытӕн аивӕдты лицей дӕр бацӕттӕгонд ӕрцыд равдыст. Ӕвзонг нывгӕнджытӕ ацы темӕмӕ равдыстой стыр цымыдисдзинад ӕмӕ ахуыргӕнджыты ӕрдыгӕй банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ацы равдыст фӕахъаз уыдзӕнис космосы тыххӕй сывӕллӕтты зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кӕнынӕн. Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы байгом равдыст, кӕцы ӕрӕмных ӕрцыд космонавтикӕйы бон ӕмӕ фыццаг адӕймаг космосмӕ куы атахт, ууыл 60 азы кӕй сыххӕст, уыимӕ. Равдыст ахуырдзаутӕм сывзӕрын кодта стыр цымыдис космонавтикӕйы историмӕ. Лицейы хъомылгӕнинӕгтӕ сӕ куыстыты ирдӕй равдыстой космос ӕмӕ йемӕ баст цы ис, уыдон. Нывкӕнын аивады хайады сӕргълӕууӕг Дзӕхиаты Альбина банысан кодта, ацы темӕ скъоладзаутӕн фадат кӕй радта сӕ хъуыдыкӕнынад ӕмӕ сӕ ног методикӕйы руаджы холстыл равдисын. Мимо такой знаменательной даты и мы не смогли пройти и решили почтить памятную дату первый полет человека в космос, который состоялся в 1961 году. И нашу выставку тоже постарались приурочить к этой знаменательной дате. Равдысты хайад райстой нывкӕнӕн аивады хайады хицӕн кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Уыдон дыууӕ къуыримӕ бацӕттӕ кодтой экспозици хорз ӕмвӕзадыл ӕмӕ сӕ куыстыты равдыстой сӕ фантази космикон тыгъдадыл. Юбилейная дата и подготовимся к этой выставке, они с энтузиазмом отнеслись к этой теме и все поработали. Ну, вы сами видите, по-моему, выставка довольно-таки яркая получилась. И еще хочу сказать, что первый раз мы вот в новой технике поработали не красками, а баллончиками поработали. И, по-моему, у них хорошо получилось. Ахуырдзауты куыстыты космикон тыгъдад, галактикӕтӕ, планетӕтӕ ӕмӕ стъалытӕ ӕвдыст ӕрцыдысты афтӕ цымӕсты реалон, къухӕй бавналӕн кӕмӕ ис, ахӕмтӕ. Нывтӕ рауадысты ирд ӕмӕ тынг цымыдисон. Лицейы астрономийы ахуыргӕнӕг банысан кодта сывӕллӕтты тырнындзинад ацы темӕмӕ ӕмӕ сӕрмагондӕй рахицӕн кодта цалдӕр куысты. О космосе, когда идет речь, и о достижениях, не? И новых открытиях. Вот именно вот эта мысль очень интересная. Потому что говорят, что за Солнечной системой есть еще продолжение, понимаете? Вот другие какие-то планеты, мощные, большие. И Солнечная система сама, она как бы задета вот этими системами. Система Койпера называется. И вот, наверное, дома что-то разговоры идут, и он вот это именно связывает, вот Солнечную систему с этим всем. Очень интересно. Вот здесь, в этих работах чувствуется, как дома родители беседуют и имеют контакт с детьми. Ацы равдыст фӕахъаз сывӕллӕтты зонындзинӕдтӕ космосы темӕйыл фӕфылдӕр кӕнынӕн, кӕцытӕ баззадысты сӕ хъуыдыйы ӕмӕ ӕвдыст ӕрцыдысты сӕ куыстыты. Равдысты хайад чи нӕ райста, уыцы ахуыргӕнинӕгтӕ стыр цымыдисимӕ кастысты се мбӕлтты куыстытӕм. Ӕз дӕр нӕй, фӕлӕ машинӕтӕ тынг джахуысты. Выставка тынг тынг понравится кодтой мӕнӕ афӕкъуфтимӕ. Тынг Мне очень понравилась эта выставка на космос, на тему космос. Очень красивая получилась. Мне очень она сильно понравилась. Очень красиво рисует. И мне очень сильно понравилась эта выставка. Мне тоже очень сильно понравилась выставка, особенно некоторые картины и еще вон там, которые изделия, рука, поделки. И тут все очень красиво. Экспозици гом уыдзӕн 10 боны. Равдысты ирд ӕмӕ цымыдисон нывтӕй дарддӕр ма фенӕн уыдзӕн декоративон мигӕнӕнтӕ, афтӕ ма сӕрмагондӕй бацӕттӕгонд стенд. Тыбылты Эльвира, Гобозты Агуындӕ, Чехойты Альдина, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Абон Дзӕуджыхъӕуы Куйбышевы уынгыл дукани «Доступ»-мӕ бабырста ӕнӕзонгӕ нӕлгоймаг. Йӕ къухты рӕмудзӕн ӕрмӕг ӕмӕ ӕртхъирӕнгӕнгӕйӕ амынӕты райста фараст адӕймаджы. Барадхъахъхъӕнӕг органтӕ нӕлгоймаджы ӕрцахстой. Амынӕты чи уыд, уыдонӕй уды зиан никӕуыл ӕрцыд. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Брондоны уавӕр, нуазӕны доны цухдзинад, фӕндӕгтӕ ӕмӕ гом люктӕ. Ацы фарстытӕ рагӕй тыхсын кӕнынц Ногхъӕуы цӕрджыты. Фӕлӕ абоны онг дӕр нӕма скъуыддзаг не рцыдысты. Радон хъаст та нӕ телеуынынадмӕ ӕрбацыд ацы хъӕуы цӕрджытӕй ӕмӕ ӕппӕт проблемӕтӕ дӕр куыд иуварс цӕудзысты, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Гуттаты Аленӕ. Алыхуызон пластикон мигӕнӕнтӕ, къухсӕрфӕнтӕ, тамакойы сыгъдӕттӕ, полиэтиленӕй пакеттӕ ӕмӕ ӕндӕр алыхуызон бырон фенӕн ис Цхинвалы районы Ногхъӕуы Газпромы бӕстыхайы территорийыл. Ӕрвылбон дӕр ардӕм ӕввахс цӕрджытӕм ахӕм антисанитари ӕвзарын кӕны катайдзинад. Уыдон тӕрсынц, исты ниссӕстынӕй. Хъуыддагой мидӕг ис, цыма цы чысыл фӕзуатмӕ фӕсивӕд ӕрбацӕуынц, машинӕтыл фӕминас кӕнынц ӕмӕ сӕ фӕстӕ нӕ бафснайынц. Гӕбӕраты Русланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы уавӕр сӕ тыхсын кӕны ныр ӕртӕ азы. Цӕрджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ хорз уаид ацы бынаты цӕстдарӕн камерӕтӕ куы сӕвӕриккой, цӕмӕй рабӕрӕг кӕной уыцы ӕнӕгъдау адӕймӕгты. Фӕлӕ уал уый размӕ хъӕуы зиу ауадзын, цӕмӕй ныссыгъдӕг кӕной ацы территори. Зӕгъ бонӕй уым нуазынч, ӕмӕ сӕ посуда калынч шум. 30 минуты размӕ хан дыууӕ машина кавыдысты. Ӕмӕ бирӕ зӕнчын адӕм журын афтӕ, Руслан, хайдам ки нухӕм уал хонут, хонзӕй ног брондон. Хайуна мынама дзӕбӕх стыр хъӕуы йӕ центр. Мӕ мӕнӕ суавӕрстам. Ам сытӕ хъӕуы. Гӕнӕнимӕ субботникты дӕр райдаем. Мӕнӕ адӕм дӕр, хам дӕр бирӕ адӕм кусы. Хӕдон дӕр ед куы ауазой субботник ме куы сыгъдӕг кӕной, уӕд уымӕн дӕр ницы Ӕмӕ хъӕуы адӕм дӕр баххуыс кӕнӕм, расӕвзыстӕм. Ӕнӕроны бырондон хъӕуы цӕрджыты иунӕг проблемӕ нӕу. Ам фӕстаг рӕстӕджы ӕрцардис бирӕ адӕм, сарӕзтой дзы ног хӕдзӕрттӕ, фӕлӕ сын канализаци нӕй. Уый тыххӕй адӕм бахатыдысты районы администрацимӕ ӕмӕ сын ам баныфсӕвӕрдтой, ацы аз сын централон канализаци арӕзт кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕй. Нуазыны доны фарст дӕр сӕм нӕу нывыл. Ам фылдӕр пайда кӕнынц ӕрбаласгӕ донӕй, ӕмӕ уый та ницӕмӕн фаг кӕны. Фӕлӕ ам аххосджын сты хъӕуы цӕрджытӕ сӕхӕдӕг, уымӕн ӕмӕ арӕх сӕ кърӕнттӕ ныууадзынц гомӕй ӕмӕ дон фӕцӕуы ӕнӕхъуаджы. Доны тыххӕй мах алы фыссӕм коллективный писмотӕ. Сӕрды мӕйты махмӕ дон нӕ сӕуы. Рейдтӕ аразын хъӕуы. Йӕ дон чи не хгӕны ӕхсӕвы, мах нӕ фыстам. Уымӕн нӕ фаг кӕны дон ӕмӕ нӕ адӕм чи сты, уыдон дыууӕ кърӕнгтӕ сӕ уынги ӕмӕ сӕ гомӕй дарынч. Хъӕуы цӕрджытӕ ма рахъаст кодтой гом люкы тыххӕй дӕр. Тӕссаг у талынджы дзы исчи куы ныххауа, уымӕй. Ӕвзӕр сӕм сты фӕндӕгтӕ дӕр. Ацы фарстытӕ кӕд ӕрцӕудзысты скъуыддзаг, уый тыххӕй нӕ исӕн къорд бахатыд Цхинвалы районы администрацийы къухдариуӕгадмӕ. Отсутствие техники, особенно вот этих экскаваторов, мы не можем каждый день ходить за ними. Ну, у нас есть санэпидемстанция, нас контролирует по этому поводу. И мы месяц один раз мы обходим наши территории и убираем этот мусор. Ну, это мусоросвалка, наверное, возникла из-за... И впервые я слышу, честно говоря, хотя я сам этим занимаюсь непосредственно, впервые слышу, что вот там такое количество мусора сейчас находится. Рациональным использованием воды. Понимаешь, почему-то нам кажется, что я должен открыть с утра до вечера свой кран, и она должна идти, идти. Наша милиция всегда эти рейды проводит. И мы провели канализационную сеть, мы провели в Нуках. Основная старая часть села, которая находится около дороги, полностью покрыта канализация. А та часть, которая, вот, которая жалуется, до них мы не дошли из-за того, из-за отсутствия финансовых средств. Бибылты Валерий бабӕрӕг кодта ацы бынаты цы бырондон сырӕзт, уый ӕмӕ банысан кодта проблемӕ кӕй аиварс кӕндзысты. Бырон ӕмбырдгӕнӕн контейнерты тыххӕй та загъта, зӕгъгӕ сӕм нӕй сӕрмагонд техникӕ, контейнертӕ чи ласа. Фӕлӕ цӕрджытӕ цы проблемӕтыл дзурынц, уыдон цадӕггай иуварсгонд ӕрцӕудзысты, баныфсӕвӕрдта Бибылты Валерий. Оттаты Алена, Остаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ныридӕгӕн фӕбӕрӕг сты йӕ курдиат ӕмӕ куысты фыццаг фӕстиуджытӕ. Гимназ Альбион-ы ахуыргӕнинаг Плиты Аслан чысылӕй фӕстӕмӕ у зӕрдӕргъӕвд лӕппу. Егъау хъусдард здӕхта математикӕмӕ ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, фидӕны ацы фӕдыздӕхӕны кӕй суыдзӕнис стыр ахуыргонд. Аслан уал абон йӕ зонындзинӕдты руаджы хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕн бакодта хорз лӕвар. Ӕмӕ йын дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ мах дӕр зӕгъӕм нӕ уацхӕссӕг Плиты Янаимӕ. Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны информационон пабликтӕ интернет-хызӕгты ивгъуыд къуыри бирӕ фыстой цхинвайлаг скъоладзау Плиты Асланы тыххӕй. Уый ӕрӕджы рауагъта чысыл брошюрӕ зын саразинаг хынцинӕгтӕ, ома задачӕтӕ ӕмӕ сӕ куыд аразын хъӕуы, уый тыххӕй. Аслан математикӕ бауарзта хӕрзчысылӕй. Къаннӕг ма уыд, афтӕмӕй ӕнӕ искӕй ӕххуысӕй сӕрибарӕй дих кодта ӕмӕ кӕрӕдзимӕ фтыдта бирӕнымӕц цифрӕтӕ. Куыд стырдӕр кодта, афтӕ зӕрдӕргъӕвд лӕппуйӕн ацы предметӕй йӕ зонындзинӕдтӕ кодтой фылдӕр. Ӕдзух рӕзтис йӕ цымыдис математикӕмӕ. Где-то в классе восьмом ну, я понял, что мне интересно только точные науки и занимался, соответственно, ими. Ага. А когда у тебя вообще появилась идея выпустить такой сборник решений? И вообще, когда ты начал это делать? Может, ты вообще давно это начал делать? Нет. Ну, идея появилась буквально, когда я уже все закончил. Я для себя их решал, но потом решил, чтобы их опубликовали. И, соответственно, сделал сборник. Аслан ныртӕккӕ ахуыр кӕны гимназ Альбионы. Фӕстаг цалдӕр азы уый лӕмбынӕг ахуыр кӕны раст наукӕтӕ ӕмӕ ныридӕгӕн фӕбӕрӕг сты йӕ куысты фыццаг фӕстиуджытӕ. Цалдӕр боны размӕ рауагъдон онлайн хуызы тестытӕ лӕвӕрдта Мӕскуыйы стырдӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕй сӕ иумӕ, цӕмӕй йын йӕ номыл ӕрӕрвитой сӕрмагонд лимит. Были ли такие случаи, когда у тебя не получалось что-то? Да, какие-то задачи были особенно сложными, но все равно рано или поздно я нашел решение. Угу. То есть ты сидел до последнего, до того момента, пока у тебя задача не получалась? Или ты забрасывал на какое-то время? Ну да, забрасывал, конечно, если что-то не получалось, но это сложно. Если что-то не получается, то слишком много на него времени потратить тоже неправильно, я думаю. Но ты возвращался потом к этим задачам Да, конечно. или оставлял их? Возвращался. Угу. И они у тебя, как правило, Да, получались. получались. Уӕлдай зындӕр аразӕн хынцинӕгтӕ не сты скъолайы программӕйы ӕмӕ Аслан цы брошюрӕ сарӕзта, уый фыццаджыдӕр хистӕркъласонтӕн фыст у. Хынцинӕгтӕй алкӕцыдӕр Асланӕн зын аразӕн уыд, фӕлӕ йӕ характер ӕмӕ хъӕддыхдзинады фӕрцы ӕнтысгӕйӕ сыххӕст кодта йӕ разы цы хӕс сӕвӕрдта, уый. Скъола Альбионы директор Гуыцмӕзты Иринӕ куыд банысан кодта, афтӕмӕй математикӕйы ахуыргӕнӕгимӕ иумӕ куысты фӕрцы авд азы дӕргъы Плиты Асланӕн раргом йӕ курдиат. Он неординарный был с детства. Дети бегают, дети прыгают, дети хулиганят, дети получают замечания. Это ребенок, который за все 11 лет, наверное, замечания ни разу не получил. Это ребенок, за которого никогда не покраснеешь, никогда не будет стыдно, который ни лишнего не скажет. Аслан дыууӕ мӕйы фӕстӕ каст фӕуыдзӕн астӕуккаг скъола ӕмӕ йӕ ахуыр адарддӕр кӕндзӕн ноджы стырдӕр ӕмвӕзадыл Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕй сӕ иуы. Плитиана Гуыззытаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Сӕмбӕлдысты сыл ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ Сочӕйы уагъдцӕуӕг турниры сывӕллӕтты футболон командӕ Барсаланӕн уыд хорз ӕнтыст. Ӕрыздӕхтысты нӕм уӕлахиздзаутӕй ӕмӕ ӕвзонг спортсментыл сӕ райгуырӕн зӕххыл ӕмбӕлдысты кадимӕ. Футболисттӕн дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ дӕр. Нӕ республикӕйы сывӕллӕтты футболон командӕ Барсалан, кӕцытӕ систы горӕт Сочийы уагъдцӕуӕг турниры ӕвзист призертӕ, ӕрыздӕхтысты фӕстӕмӕ ӕмӕ сыл цины ӕнкъарӕнтимӕ ӕмбӕлдысты нӕ горӕты театралон фӕзуаты. Ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм алы матчмӕ дӕр, кастыстӕм сӕм, тынг переживать кодтам. Ма-иу сын ӕнтыстытӕ куыд ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕн дӕр-иу уыдис тынг ӕхсызгон. Уыдонӕн се нкъарӕнтӕй сын куы федтам, сӕ цины ӕнкъарӕнтӕ куыд ӕхсызгон сын уыди, мӕнӕ та рамбылдтам. Мӕ мах дӕр сӕ циныл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цин кодтам. Ӕвзонг спортсментыл традицимӕ гӕсгӕ ӕмбӕлдысты ӕртӕ ӕмӕ бӕгӕныйы кӕхцимӕ. Сӕхиуӕтты цӕсгӕмттыл бӕрӕгӕй зынд цины ӕнкъарӕнтӕ сӕ чысыл спортсментӕй сӕрыстыр кӕй сты. Нӕ республикӕйы сгуыхт артист Хаситы Сослан аив сыххӕст кодта зарӕг, кӕцы Гӕбӕраты Альзира сӕрмагондӕй ныффыста Барсаланы командӕйӕн. Барсаланы вперед! Нас Родина зовет, а значит, привезем победу мы к себе в свой отчий дом. Барсаланы вперед! Нас Родина зовет, а значит, будет все-таки наш победный год. Турниры хайад райстой Уӕрӕсейы 16 тыхджын командӕйы. Уыдон ацы хъӕзтытӕм сӕхи цӕттӕ кодтой цалдӕр мӕй. Афтӕмӕй ӕрвылбонон тренировкӕтӕ ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинады фӕрцы не спортсменты къухты дӕр бафтыд хорз ӕнтыст. К сожалению, могли и первый привести, но нюансы в футболе так, что сегодня чуть-чуть не повезло, чуть-чуть им повезло больше, как говорится. Но мы не отчаиваемся, мы верим, что мы этот кубок все равно привезем, первое место. Вот. Второе место тоже неплохо, потому что, учитывая, что 16 команд и были сильнейшие на сегодняшний день, где присутствовали Академии Краснодара, Академия Динамо Москвы, то есть Академия Мостового, то есть опять-таки учитывая этот уровень, то есть я считаю, что сегодня неплохой результат все-таки наши дети показали. Командӕйы капитан Хъӕцмӕзты Александр куыд зӕгъы, афтӕмӕй сын ӕхсызгон у дыккаг бынат кӕй бацахстой, уый, фӕлӕ иннӕ хъӕзтытӕм ныр сӕхи цӕттӕ кӕндзысты ноджы хуыздӕр. Рамбылдтам Краснодар регионы Спартак мӕ финал уыдыстӕм Краснодаримӕ. Мӕ Краснодаримӕ хъазыдыстӕм, таймтӕ рамбылдтам, фӕлӕ нӕ пенальтиты уыдон рамбылдтой. Дзӕбӕх ахъазыдыстӕм, фӕлӕ финалмӕ нӕ гыццыл хъуыдис ӕмӕ фыццаг райстаиккам бынат. Дыккаг бынат бацахстам финалы Краснодарӕн фембӕлдыстӕм мӕнӕн. Мӕнӕн мӕ нашы кубок радтой дыккаг бынатӕн хъупскап. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ тынг хорз ахъазыдыстӕм, фӕлӕ ма нӕ хъӕуы кусын, цӕмӕй алкуыдӕр фыццаг бынӕттӕ хӕссӕм. Сочийы горӕты уагъдцӕуӕг турнир не взонг спортсменты сразӕнгард кодта ноджы стырдӕр уӕлахизтӕм ӕмӕ та сӕхи цӕттӕ кӕнынц радон ерыстӕм. Цоциты Фатимӕ, Харебат Арнольд, Къудуты Лали, информацион рауагъд абон. Хорз ӕнтыст уыд нӕ богалтӕн дӕр Иркутскы уагъдцӕуӕг чемпионаты. Уыдон дӕр равдыстой хорз спортивон цӕттӕдзинад ӕмӕ Ирыстоны кад систой бӕрзонд. Уӕлахиздзаутӕн раарфӕ кодта нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз дӕр. Хуссар Ирыстоны спортивон историйы фыццаг хатт цхинвайлаг богалтӕ дыууӕ сыгъзӕрин ӕмӕ ивӕвзист майданы рамбылдтой дыууын иуазон кӕуылцӕуы, уыцы спортсменты хсӕн уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Уӕрӕсейы чемпионаты, кӕцы уагъд цыд Иркутскы. Уӕлдай диссаг уый у, ӕмӕ Хуссар Ирыстойнаг богалтӕн аккаг ныхмӕлӕг кӕй нӕ разынд иууыл уӕззаудӕр уӕзты категориты. 105 килограмм уӕзы категорийы финалы фембӕлдысты цхинвайлӕгтӕ Бестауты Андрей ӕмӕ Зассеты Арсӕмӕг. Афтӕмӕй уыдон сфӕлхатт кодтой дыууӕ азы размӕ Иркутскы финал. Уӕд хӕцыдысты стӕсазон кӕлцӕ уыцы спортсменты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты. Уыцы тохы хуыздӕр цӕттӕ разынд Зассеты Арсӕмӕг. Фӕлӕ ныр та хуыздӕр йӕхи равдыста Бестауты Андрей ӕмӕ ссис ерысты уӕлахиздзау. Арсӕмӕг та бацахста дыккаг бынат. Ирон богалтӕй ноджы иу майдан та рамбылдта Дзӕгъиаты Сослан. Уый 98 килограмм уӕзы категорийы акодта фондз тохы ӕмӕ иу балл дӕр нӕ радта йӕ ныхмӕлӕуджытӕн. Победил Сослан Джагаев. Явное преимущество. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ нӕ республикӕйы богалтӕн иу уӕззаудӕр тохтӕ кӕй рауад дагъыстайнаг спортсментимӕ, кӕцыты хсӕн разынд ахӕмтӕ, ӕмӕ сӕхи ӕвдыстой ӕнӕспортивон ӕгъдауӕй. Фӕлӕ уӕддӕр уымӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ тренер Коцты Тамерланы хъомылгӕнинӕгтӕ-иу сыл фӕуӕлахиз сты ӕмӕ-иу уыимӕ иумӕ равдыстой фидар удыхъӕд ӕмӕ хиуылхӕцынад. Разгуыхтысты нӕ армӕйхӕцджытӕ дӕр горӕт Омскы уагъдцӕуӕг ӕппӕтуӕрӕсеон гом турнир «Сибирские медведи» 110 килограммазы категорийы ерысты уӕлахиздзау ссис Гасситы Сослан. Не мзӕххон спортсмен финалы фӕуӕлахиз зындгонд армхӕцӕг спорты сгуыхт дӕсны Артем Гришиныл. Гол! Нӕ республикӕйы армрестлингы скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ ма архайдтой Белгороды уагъдцӕуӕг ерысты. Ам уӕлахиздзаутӕ систы Хӕбӕлаты Арсен, Сиукъаты Родион ӕмӕ Дӕгъуызты Миленӕ. Хӕбӕлаты Арсен ӕмӕ Дӕгъуызты Миленӕйы тренер Уджиоты Валери. Сиукъаты Родионы та цӕттӕ кӕны Кокойты Дмитрий. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 13 апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныхъӕд къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 2 градусы. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 2 градусы. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл народон фембӕлдмӕ эфиры.